Мы бзылъфыгъэхэр дэн-бзэным, дышъэидэм, хъэным фытегъэпсыхьагъэх. Зиӏэшӏагъэ дахэу къахэщэу тиреспубликэ зэлъязгъэшӏэгъэ ӏэпэӏэсэ ӏазэхэри ахэтых. Итӏани анахь гъэшӏэгъоныр мыхэр зэкӏэ лъымкӏэ зэщыщых. Хъуран зэшыпхъухэр зын-зыт къылъфыгъэх, къуаджэу Лэшэпсынэ къыщыхъугъэх ыкӏи щапӏугъэх. Ныжъ-тыжъхэм акӏэлъырысэу къэтэджыгъэхэм ӏэшӏэгъэ зэфэшъхьафхэр аралъэгъулӏэщтыгъэ. Яцӏыкӏугъом щегъэжьагъэу янэ дэн-бзэным, хъэным пшъэшъэжъыехэр фигъасэщтыгъэх. Пкъыгъуабэхэм яшӏыкӏэхэри зэрагъэшӏагъ. Зэшыпхъухэр сэнэхьат зэфэшъхьафхэм афеджагъэу рэлажьэхэми, ӏэпэӏэсэныгъэу ахэлъым, зызэрагъэушъомбгъущтым, ыпэкӏэ зэрэлъагъэкӏотэщтым, лъэпкъ ӏэшӏагъэр къызэрэзэтырагъэнэщтым лъэшэу дэлажьэх. Анахьэу сыгукӏэ къыхэсхыгъэр мамыхъэн ӏофыра ыкӏи схъынэу хъугъэх лъэпэдхэри, кофтэхэри, кардиганхэри, ӏалъмэкъхэри. Сэзгъэлъэгъугъэр сян, сянэ ӏэпэӏас ыкӏи махъэ ыкӏи мадэ ыкӏи ымышӏэ щыӏэп. Асиет зэшыпхъухэмкӏэ анахьыжъ, хъэным хэшӏыкӏ ин фыриӏ. Анжелэ ащ къыкӏэлъэкӏо, Асиет кӏырыплъызэ, ащи хъакӏэ зэригъэшӏагъ. Дышъэидэмкӏэ зэлъашӏэхэрэ ӏэпэӏасэхэу Гумэ Ларисэрэ Хъуран Азэрэ ахэмэ анахьыкӏэх. Дышъэ ӏудэнэ жъыухэр агъэфедэзэ, нэр пӏэпахэу пкъыгъо дахэхэр хадыкӏых. Шъагъэ, уагъэ зыфэпӏощт блэн шӏыкӏэхэри аӏэ къырагъэхьагъ, гъэдэхэлъэ зэфэшъхьафхэр хашӏыкӏых. Асиет ышыпхъухэр зыфэӏэпэӏасэхэм гухахъо ахимыгъотэн ылъэкӏырэп. ӏэшӏэгъэ дахэу аӏэ къычӏэкӏхэрэм арэгушхо, ащыщхэм яшӏыкӏэхэри ежьми къызӏэкӏигъэхьагъэх. Хъэным нахь сыфэщагъэми, мары сишыпхъухэм яӏэшӏагъэхэм ыкӏи сэри сагъэлъэгъугъ. Мары мы фэдэ шагъэ сэри сэшӏы. Апэрэу мары сшыпхъу Ларисэ тигъэлъэгъуи, тэри зэдгъэшӏагъ. Пшӏынкӏэ къины, зыпшӏыхэкӏэ ущэгушӏукӏыжьы. Къызэрэтӏэкӏэхьагъэмкӏэ тырэгушхо. Сэ пшъэшъищ сиӏ, ахэми мы фэдэ дэкӏо-бзэкӏо ӏофыр якӏасэу щыт, къыхахыгъ. Арау нахьыжъитӏум къыхахын зэхъум ӏэпыӏэгъу сафэхъугъ. Ашӏэтыгъэп къыхахыщтыр ащыщэу зэджэщтыр. Колледжым модельер ӏофыр къаухыгъ. Ыпэкӏи сэгугъэ зыхалъхьанэу ыкӏи лъагъэкӏотэнэу, агъэбэгъонэу. Лъыр бжиблэу мао, аӏо сыдигъокӏи адыгэхэм. Хъуран зэшыпхъухэм янэ янэжъэу Къыкъ Хьамкуцэ иӏэпэӏэсэныгъэ къуаджэу Хьакурынэхьаблэ ыкӏи ащ пэблэгъэ чӏыналъэхэм ащызэлъашӏэу, ыцӏэ чыжьэу ӏугъэу, иӏэшӏагъэхэм ядэхагъэ агъэшӏагъощтыгъэу ары къызэраӏотэжьырэр. Ежь бзылъфыгъэм илъфыгъэхэми, мы пшъэшъэжъыехэми ялъэпкъ ӏэпэӏэсэныгъэу зэрэщытым ехъырэхъышэжьхэрэп. Нэнэжъитӏу тиӏагъ, тянэ янэрэ яадрэ ныо цӏыкӏу, ар нахь цӏыкӏу, ныбжь зэриӏэри къыхэщти, ай нэнэжъ цӏыкӏу етӏощтыгъэ. А нэнэжъ цӏыкӏур ӏэпэӏэсэ дэдагъ. Хьамкуцэ дэхэ дэдэу дэщтыгъэ, пӏуаблэхэр ыхъыщтыгъэх. Ахэм яшӏыкӏэ кӏо къытигъэлъэгъун хъугъэп. Къызэраӏотэжьэу зэрэзэхэтхыжьыгъэхэмкӏэ ӏэпэӏэсэ дэдагъ. Цым хишӏыкӏти, цуакъэхэр ышӏыщтыгъэх. Бэ къыфакӏощтыгъэр афэдэнэу. Пӏуаблэ шӏын закъом имызакъоу, ащтэуи дэн-бзэнми фэӏэзэ дэдагъ. Джанэхэр дэхэ дэдэу ыдыщтыгъэх. Тыцӏыкӏоу, тыкӏуагъэу, тыщыӏэу тятэжъ ышыпхъухэм зэшыпхъуитӏу хъухэти, зэшыпхъуитӏуми зэфэдэ къабзэу афидыгъагъ. Джа джанэхэр къытитыжьшъы, бэрэ унэми къэтхьыжьи щытщыгъыгъэх. Джахэр къэсэшӏэжьых. Анжелэ яхэнэрэ яблэнэрэ классхэм джыри ащеджэщтыгъэ хъэным ыгукӏэ фэщагъэ зэхъум, янэ къыригъэлъэгъугъэ шӏыкӏэхэр непэ фэдэу ыгу къэкӏыжьых. Апэрэ пкъыгъоу ыхъэгъагъэри щыгъупшэрэп. Хэхыгъэу шъхьэтехъохэр, цым хэхъыкӏыгъэ щыгъын ӏужъухэр, столтехъохэр ыкӏи нэмыкӏ пкъыгъохэм яхъын зыпылъыр илъэс пшӏыкӏутф фэдиз хъугъэ. Хъэныр къыздэсштагъэр сшыпхъу нахьыжъ еджапӏэм щеджэзэ, технологие мыстым урокым къикӏыжьи къэкӏожьи тянэ риӏуагъ, Мам, мощтэу хъакӏэ зэдгъэшӏэнэу къытаӏуагъ. Мам сэгъэлъэгъу ыӏуи кӏэрыӏыстхьагъ. Кӏэрыӏыстхьи къыригъэлъэгъуи, непэ фэдэу къэсэшӏэжьы, формэу, еджэкӏо формэу тщыгъыгъэм пшъапӏэм тырилъхьанэу, ежь иджанэ тырилъхьанэу зехым лъэшэу сыгу рихьыгъагъ сэри, джай щегъэжьагъэу сэри хъакӏэ зэзгъэшӏагъэ. Сыкӏэрыплъызэ, тянэ къыригъэлъэгъу хъумэ, сакъышъхьадэуцомэ, сакъышъхьадэплъызэ сэри хъэныр джащтэу зэзгъэшӏагъэ. Мыдэ мы мастэхэмкӏи сэхъы, мыдэ мы крючокыр нахь сыгукӏэ нахь спэблагъэу къыхэсхыгъ. И апэрэ шъхьатехъор сянэ фэсхъыгъагъ. Етӏанэ Ларисэ адэ мы инхэр зыпхъыгъэкӏэ сэри сисаемэ ателъынэу сэри къысфэхъ ыӏушъи, ма мыдэ мы шъхьатехъор мыр фэсхъыгъ джащтэу. Етӏанэ ӏэшадыр къысэлъэӏуи, япшъэшъэжъыехэм ашъхьэ телъынэу къысэлъэӏухи, джащтэу афэсхъынэу хъугъэ. Зигугъу къэтшӏырэ зэшыпхъухэм ащыщэу Гумэ Ларисэ ижъырэ лъэпкъ ӏэшӏагъэхэм псэ къапызгъэкӏэжьыгъэ ӏэпэӏасэу тиреспубликэ исхэм зэу ащыщ. Лъэпкъ шъуашэхэр едых, дышъэидэр, шъагъэр, уагъэр, щыгъыжъыехэр къызфигъэфедэзэрэ, уахътэм къыздихьырэ шӏыкӏакӏэхэр ипкъыгъохэм ахилъхьэзэ непэрэ мафэм дыригъэштэн елъэкӏы. Къокӏыпӏэ лъэпкъхэм яискусствэ икъэралыгъо музей Темыр Кавказымкӏэ икъутамэ ифондхэм япащ. Адыгэ Республикэм лъэпкъ ӏэпэщысэхэм яшӏынкӏэ ӏэпэӏасэхэр зыхэт ассоциациер зылажьэрэм щегъэжьагъэу хэт. Зэпхыныгъэ ин адыриӏэу лъэпкъым идышъэ кӏэн къызэтыригъэнэным, ӏэшӏэгъэ зэфэшъхьафхэр зыӏэкӏэлъ ныбжьыкӏэхэм япчъагъэ нахьыбэ зэрэхъущтым куоу республикэм щыдэлажьэ. Гумэ Ларисэ Адыгеим имызакъоу къэлэшхохэм ащыкӏорэ выставкэ къэгъэлъэгъоныбэхэм ахэлажьэ, ӏэрышӏэ шӏынхэмкӏэ проектыбэхэм язэхэщакӏу. Адыгэхэм зэмылӏэужыгъо ӏэшӏагъэхэр тиӏэх. Кӏо сэ дышъэидэм сыпыщагъ, дышъэидэ закъом изакъоу арэп сызфае зезгъэушъомбгъутыр. Адрэ адрэ ти адыгэ ӏэшӏагъэхэми нахь зигъэушъомбгъунэу, нахьыбэм ядгъэлъэгъунэу амалэу тиӏэхэр Ащ пае ти Ассоциацие организатор фэдэу, зэхэщакӏо фэдэу проект зэщымыщхэр зэхэтэщэх, ахэм тэри тахэлажьэх, тырагъэблагъэхэшъ, ащ пае тӏэкӏу дышъэидэм ыуж джыдэм тӏэкӏу къызэтеуцуагъ, нахьыбэм джа зэхэщэн ӏофым нахь сыпыщагъэу сыхъугъ. Непэрэ мафэ тштэмэ, проект зэфэшъхьафхэр мары огъэцакӏэ, ягугъу къытфэшӏ. Ары, проект зэмылӏэужыгъохэр къытӏокӏэх, тырагъэблагъэх. Тызхэлэжьагъэхэм ащыщхэр Вышитая карта России зыфиӏорэр сэ сшъхьэкӏэ къысфагъэшъошагъэ хъугъэ. Ащ адыгэ дышъэ идэ шъыпкъэм ишъэфхэр къыдэслъытэхэзэрэ ти Адыгэ хэгъэгу цӏыкӏу итамыгъэ хэздыкӏыгъагъ. Ащ ыуж тыгу къэкӏи ӏэпэӏасэхэм тызэхахьи, тэ ти Адыгэ хэку и гъунапкъэхэр къыгъэлъагъоу афэдэ картэри хэтыдыкӏыгъ. Ар зэкӏэми къэгъэлъэгъонхэм ахэтэгъэлажьэ. Цӏыфхэм ядгъэлъэгъунэу тыфай ти Адыгэ хэгъэгу ащтэуи къызэрэбгъэлъэгъон плъэкӏытыр. Ащ Адыгэ хэкум итамыгъэ цӏыкӏоу иӏэхэр зэкӏэри хэтыдыкӏыгъагъ. Гущыӏэм пае, исп унэ, Зэкӏэми зэлъашӏэ ар тихэгъэгу итамыгъэу щыт. Мыӏэрысэ зыщымыщхэр ари хэдгъэуцуагъ. Адыгэ къуаер зэкӏэми зэдэтэшӏэ, ари тиадыгэ тамыгъэхэм ящыщ. Джащтэу пкъыгъо зэмылӏэужыгъохэр хэдгъахьэхи, тиадыгэ хэгъэгу и гъунапкъэхэр къыгъэлъагъоу картэ ӏэпэӏасэхэм хэтыдыкӏыгъагъ. Мары бэмышӏэу Москва, ВДНХ-м, Адыгеим икъэгъэлъэгъуапӏэу щагъэпсыгъэм шъори шъуиӏахьэ хэлъ шъухэлэжьагъ. Сыд фэдэ пкъыгъоха ащ шъухьыгъэхэр, сыд фэдэха ащ къыщыжъугъэлъэгъуагъэхэр? Тидышъэидэ апэ дэдэ зэкӏэми ит, мары инэу зедгъэушъомбгъунэу ыуж тит. А мафэм сэ сиӏэшӏагъэхэр зыдэсхьыгъагъэх. Цӏыфэу къекӏуалӏэхэрэм ашӏогъэшӏэгъонэу тидышъэидэ зэрэлъыдгъэкӏуатэхэр, тинепэрэ щыӏэныгъэм къыдиштэу ӏалъмэкъ цӏыкӏоу дгъэфедэхэр зэкӏэри ашӏогъэшӏэгъонэу цӏыфхэр къеплъыщтыгъэ. Ащ имызакъоу, мастер-класс зыфатӏохэри, шӏоигъоныгъэ зиӏэхэр къыткӏэлъырыхьэхэзэрэ дышъэидэм ишъэфхэр тӏэкӏу ядгъэлъэгъугъэх. Адрэ пхъэм зыфэбгъазэмэ, пхъэкӏычхэр зышӏхэрэ Нэгъуцу Аслъан, Тӏэшъу Нурбый, ахэр зэкӏэри щыӏагъэх. Ахэми джа пхъэкӏыч цӏыкӏухэр ашӏогъэшӏэгъонэу арагъэлъэгъущтыгъэ. Аужырэу уздэлажьэрэмэ ащыщ музеим чӏэлъ пкъыгъохэм якӏэшӏыкӏыжьын зыфиӏорэ проектыр. Ар сыд фэдэ проекта ыкӏи сыд фэдэ пкъыгъохэр ара кӏэшъушӏыкӏыжьыгъэхэр? Мы проектыр ассоциацием ипроектэу щытыгъ. Урыскӏэ кӏо къэпӏотмэ, Ремесла, ставшие искусствами зыфиӏорэр. Мыр тэ зэнэкъокъум тыхэлажьи, Президентский фонд культурных инициатив ащ текӏоныгъэр къыщыдэтхыгъ. А проектым къыдилъытэрэр пкъыгъоу музеим ачӏэлъхэу, зэкӏэми алъэгъун амылъэкӏэу, гущыӏэм пае чылэм къикӏэу музеим къэкӏони еплъын амал зимыӏэхэр сабый цӏыкӏухэр ары, нэжъ-ӏужъхэр ары. Ахэм апае пкъыгъохэр дгъэкӏэрэкӏэжьи, пкъыгъо пшӏыкӏущ къыхэтхи, ахэр дгъэкӏэрэкӏэжьыгъах, ӏэпэӏасэхэм тызэхахьэшъы. Дышъэидэм фэгъэхьыгъэу пкъыгъо зытӏу-зыщ, етӏанэ пхъэм фэгъэхьыгъэу ащи зекӏо ӏанэ, тӏысыпӏэ зыфиӏорэ музеим дэхэ дэдэу чӏэтыр зэмылӏэгъужьыгъэу дгъэцэкӏэжьыгъэх. Етӏанэ а пкъыгъохэр зэдгъэуӏугъэх, зэкӏэ зэгурыдгъэӏуагъ. Тэ ти ӏэпэщысэхэри ащ игъусэу къэгъэлъэгъон фэдэу район пэпчъ мэзибгъум ыкӏоцӏкӏэ ти Адыгэ хэкум ит районхэм зэкӏэми къащетщэкӏыгъэх. А къэгъэлъэгъоныр ядгъэлъэгъугъ, цӏыкӏи ини фаехэр зэкӏэ къекӏуалӏэхэзэрэ яплъыгъэх. Ащ имызакъоу, къэгъэлъэгъон закъом пэмыкӏэу мастер-классхэри едгъэкӏокӏыгъэх, ти адыгэ ӏэпэщысэхэри ахэри ядгъэлъэгъугъэх, мастер-класс зыфэтӏохэри ядгъэлъэгъугъэх. Етӏанэ зэфэхьысыжьэу ащ фэтшӏыгъэр сабый зэнэкъокъу. Сабыйхэм яӏэшӏагъэхэр къэтыугъоихэшъ, ахэм зэнэкъокъу афэтшӏыгъ. Нахь дэгъоу, нахь дахэу зышӏыгъэхэм нэбгырипшӏ къахэтхыгъ. Ахэм тишӏухьафтынхэкӏэ ахэр дгъэшӏожьыгъэх. Джаущтэу а проектыр кӏэу къыхэхьагъэу хъугъэ. Лъэхъаныр лъыкӏуатэ къэсми, щыӏэныгъэм пкъыгъуакӏэхэр къахэхьэх. О уиӏофшӏэн, уипкъыгъохэм сыда кӏэу къахэхьагъэр? Ары, щыӏэныгъэм къыздехьых, непэрэ мафэм къыздехьых, нахь гупсэфэу, нахь тынчэу сыд зыдэпштэн плъэкӏытыр. Сумкэ цӏыкӏухэр джы афэдизэу чысэ цӏыкӏухэу хэдыдыкӏхэр, ахэми къыкӏэупчӏэхэр, ау нахьыбэу къызкӏэупчӏэхэрэр шоппер зыфатӏорэ сумкэ тӏэкӏу нахь джадэу, джащ тӏэкӏу зыфэдгъэзагъэу дышъэидэм фэгъэхьыгъэ Тамыгъэ цӏыкӏухэр ащ тетэшӏыхьэ. Ти адыгэ тамыгъэри къызэтедгъэнэжьынэу тыфай, ащ пае шопперхэр джыдэм нахь къыкӏэупчӏэхэшъ, ахэр нахь тшӏы хъугъэх. Лариса, мары дышъэидэмкӏэ тиреспубликэ ӏэпэӏэсабэхэр исы хъугъэх. Тхыпхъэу, сурэтэу пкъыгъохэм атепшӏыхьэхэрэр зэфэдэ мыхъуным пае Сыдэущтэу къыхэпхэра? Ащ сэ ӏэпыӏэгъоу сянэ къысфэхъу. Сянэ дэхэ дэдэу тхыпхъэхэр къытфыхеупкӏы. Лъэшэу, хъэрэхъишъэу, зэхэсэу дэхэ дэдэу къытфешӏы. Загъорэ тӏэкӏу тхьагъэпцӏыгъэ тӏэкӏу зетэхьэ пӏоми хъут. Хъэрэхъишъэ дэдэу зишӏкӏэ тӏэкӏу зыгорэхэм пэсэгъэкӏыжьышъы, етӏанэ сэ нахь ӏэрыфэгъу сэркӏэ сэгъэтэрэзышъы, Джащтэуи хэтэдыкӏы. Адэ зэкӏэми зэфэдэу а зыр дыдэ пшӏытэп. Зым зы кӏэпэ цӏыкӏур дэщэягъэмэ, адрэм афэдэ кӏапэ къырещэхшъы, тамыгъэр хедыкӏы. Ащ пае мэхьанэр зэхъокӏыгъэ хъутэп. Адыгэ тамыгъэм шапхъэхэр иӏэх. Еджакӏэ ашӏэтыгъэп, арэу джа тамыгъэм зеплъхэкӏэ мэхьанэу пылъыр къагурыӏощтыгъэ. Гущыӏэм пае, бзылъфыгъэм ишъхьэгъусэ зекӏо зыкӏокӏэ шыхьэ исурэт тыришӏыхьэтыгъэ. Ащ мэхьанэу хилъхьэтыгъэр унэм къигъэзэжьынэу, узынчъэу унэм къигъэзэжьынэу, гъэбэжъу иӏэу къыгъэзэжьынэу ащ фэдэ мэхьанэхэр халъхьэтыгъ. Тэри джы ӏэпэӏасэхэм а шапхъэхэм тыфай татетынэу, зэрэтлъэкӏэуи тэгъэцакӏэ. А зэрэсӏуагъэу, тиӏалъмэкъ цӏыкӏухэми, дэпкъ гъэдэхалъэхэми Джа фэдэ сурэтхэр афытетэшӏыхьэ ыкӏи ар хэтэдыкӏы. Джаущтэу ижъырэ шапхъэхэр къагъэгъунэзэ, ӏэпэӏэсэныгъэу зэшыпхъухэм ахэлъыр ашӏогухахъоу дышъэидэм дэлажьэх. Ау сыдрэ ӏоф уфэмыӏазэми, ащ хэхъоныгъэхэр емыгъэшӏхэмэ, къызэрэзэтеуцощтыр гъэнэфагъэ. Хъуран зэшыпхъухэм анахьыкӏэу Азэ орэдыӏо ӏэпэӏасэу ары нахьыбэм республикэм зэрэщашӏэрэр. Творческэ зэхахьэу Ошъадым исолистк. Ижъырэ орэдыжъхэм псэ къапегъэкӏэжьы, ахэр сценэм дахэу къыщеӏох. Апэ дэдэ дышъэидэм ишъэфхэр ышыпхъоу Гумэ Ларисэ рилъэгъулӏагъ, джы непэ ар игъэкӏотыгъэу егъэфедэ. Дышъэидэр къысӏэкӏэхьанэу зэрэхъугъэр сшыпхъу нахьыжъэу Ларисэ иджыри теджэ зэхъум, мы ӏофыр тшӏогъэшӏэгъонэу музейхэм тызыкӏокӏи гу лъыттэу мыр сыдэу Тыгу къэкӏыщтыгъэ ренэу мыр сыд фэдэу ашӏыщтыгъа зыфэдэ зыфэпӏот упчӏэхэр зыфэдгъэуцужьэу едгъэжьэгъагъ. Етӏанэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу Оля Иванова зыфаӏорэ адэжьым музеим ӏоф щишӏэщтыгъ. Ай теупчӏынэу зэхъум къытигъэлъэгъунэуи хъугъэ. Ларисэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу кӏозэ сэ седжэти, сыстудентэу джар къызыкӏожькӏэ ай ыӏорэм сэ седэӏужьзэ, ай ышӏырэм Сэ сыкӏэрыплъызэ, мы фэдэу хэдыкӏын ӏофыр къысӏэкӏэхьанэу хъугъэ. Ижъырэ лъэхъаным ӏалъмэкъ цӏыкӏухэр ашӏэу ӏапшъэм палъхьэщтыгъэ, джы мы тызхэт лъэхъаным елъытыгъэу ма мы фэдэ ӏалъмэкъхэр нахь якӏас. Ай къыхэкӏкӏэ мы фэдэуи сшӏэу езгъэжьагъ, зыщымыщхэу зыр Адыгэ тхыпхъэр тешӏыхьагъэу фай. Адрэр тӏэкӏу нахь джырэ лъэхъаным диштэу пчыхьэм театрэ горэм кӏотми е сэшӏэ джэгу горэм кӏотми мы фэдэхэр зыдаштэмэ ашӏоигъу, ай къыхэкӏкӏэ джы мы фэдэ ӏалъмэкъхэри сэшӏых. Азэ дышъэидэм хэшӏыкӏ ин фыриӏэ хъугъэ, иӏэшӏагъэхэри къэгъэлъэгъонхэм къащегъэлъагъо. Зыр зым фэмыдэу теплъэ дахэ зиӏэ пкъыгъо зэфэшъхьафыбэхэр хедыкӏых. Урысые шъолъырым щекӏокӏырэ фестиваль-зэнэкъокъубэхэм проект зэфэшъхьафыбэхэм ипкъыгъохэр ахегъэлажьэ, иӏэшӏагъэхэри анахь дахэу къыщыхагъэщхэрэм ащыщ. Сыд фэдэ къэгъэлъэгъона нахь угукӏэ къэкӏыжьынэу узхэлэжьагъэр ыкӏи сыд фэдэ ӏэшӏагъа ащ къыщыбгъэлъэгъуагъэр? Гъэрекӏо фестиваль лъэш сыхэлэжьагъ. Дунэе фестиваль Казань, Республикэ Татарстаным щыӏагъ, ыцӏагъэр Восточный базар. Ай цӏыфыбэ къырагъэблэгъэгъагъ, нэмыкӏ къэралыгъохэми къарыкӏхэшъы. Ай фэдизым джы тиадыгэ шъуашэр зэрэдахэр, ай мэхьанэу иӏэр, бгъэӏулъыр сӏулъэу сыкъыздэкӏым, ашӏогъэшӏэгъоныгъэти, бэ къыскӏэлъырыхьэхэзэ, къысэупчӏзэ, къафэсӏуатэзэ, мы пщыгъыр сыд фэда, тэ укъикӏыгъа? Зясӏом, агъэшӏагъоу бэрэ къысэплъыгъэх, сурэттеххэри якӏыгъоу бэмэ атырахыгъ. Адежьым паӏоу сщыгъыгъэр, бгъэӏулъэу стелъыгъэр ай фэдизымкӏэ агу рихьыгъэти, къафэсӏотэнэу хъугъэ, джар джыдэдэм нахь къахэсэгъэщы. Мы илъэсым проект Ремесла, ставшие искусством зыфиӏорэм тыхэлэжьагъ. Ар Фонд культурных инициатив зыфиӏорэм текӏоныгъэр къыщыдэтхи, а проектыр тшӏынэу хъугъэ. Етӏанэ пшъэшъэжъыехэм зэфэдгощи, копии музейных экспонатов шъхьадж фашӏэрэр ышӏынэу зэфэдгощи, сэ мыжьыфыр сшӏынэу къыхэсхыгъ, итеплъэкӏэ лъэшэу сыгу рехьи, мыжьыфым техникэу плӏы хэтэу мэхъу, шъагъэр, Бэдзэр идэр, адыгэ идэр, етӏанэ мыдрэр ӏэхъуамбэкӏэ блэгъэ шъэгъэ цӏыкӏур. Хъурэнэ Азэ иӏэпэӏэсэныгъэ зэкӏэмкӏи къызфегъэфедэ. Сценэм орэд къызэрыщиӏощт джанэхэм яшӏыкӏэ къыщегъэжьагъэу зэрыбдыщтхэр, паӏоу апылъыщтхэр, тхыпхъэу атетыщтхэр къеугупшысых ыкӏи ахэр дышъэ ӏуданэкӏэ хедыкӏыжьых, егъэкӏэрэкӏэжьых. Мары мы паӏор орэды къасӏо зыхъукӏэ шъуашэу сщыгъыр сэр-сэрэу къэсэгушыпсы. Мы фэдэу зэгъэкӏугъэу, къапӏорэ орэдым диштэу шъуашэри пщыгъэу пчэгум укъызихьэкӏэ цӏыфхэм бэмэ гу лъатэ. Апэ дэдэ орэд къэсӏонэу сыкъызтехьэм сятэ къысиӏогъагъэр ренэу сщыгъупшэрэп. Ай къысиӏуагъэр джы мы орэдыр къэпӏонэу пчэгум укъызихьэкӏэ, унаӏэ зытеудзэтхэр орэд къэӏон закъор арэп ыӏогъагъ, джа шъуашэу пщыгъэтыр, джа пшъапӏэхэр, бгъэӏулъхэр умыгъэкӏодэу, ахэри къыдэплъытэзэ, джэнакӏэ къэугушыпсытми, е джы зэраӏорэмкӏэ стилизованнэу нахь зыщыплъэтми, ахэр зыӏэкӏэмыгъэкӏ, ахэри бгъэфедэзэ, Пчэгум укъызихьэкӏэ къагъэлъагъу ыӏощтыгъ ренэу. Етӏанэ тэ орэдыӏохэм шапхъэ тиӏ. Джы пчэгум укъызихьэкӏэ узэрызекӏот шӏыкӏэри, хабзэу пхэлъэу пчэгум укъызэрихьатри, мэкъамэри зэрыбгъэпсыщтри, шъуашэу пщыгъытри къыдилъытэу джа фэдэ пшъэрылъ тиӏ. Сыда пӏомэ ныбжьыкӏэхэри къытэплъы, ахэмэ ядгъэлъэгъун фай тыбзэ, тишъуашэ, тизекӏокӏэ дахэ, мы тиадыгэ лъэпкъым икультурэр дэхэ дэд, тыдэ укӏуагъэми къахэщы. Джар дахэу, къекӏоу зепхьан фай, ябгъэлъэгъуни фай. Сыд фэдэ орэдхэр ара къэпӏонэу угукӏэ нахь пэблагъэр? Сыгукӏэ нахь пэблагъэр джа ижъырэ орэдхэр ары. Ижъырэ орэдхэм мэхьанэу ахэлъыгъэри, етӏанэ гущыӏэжъэу ахэлъхэри джы ащэгъупшэба, ахэр ямышӏомыкӏодынэу, а бзэм хэлъэу агъэфедэзэ дахэу гущыӏэнхэу, джа фэдэу орэдхэр къыхэтэхы, етӏанэ Ошъадэм ти репертуарнэ программэр зэрэгъэпсыгъэр джа ижъырэ орэдхэр, къашъохэр тымыгъэкӏодэу къядгъэлъэгъуни къэдгъэнэныр ары. Джай къыхэкӏкӏэ сэри орэдыжъхэр нахь сикӏасэх къэсӏонэу. Аза, мары орэд къэӏонри, ӏэпэӏэсэныгъэри зэголъых, ахэри зэгопчынэуи щытэп сэшӏошӏы. Аршъырэ Тэра нахь угукӏэ пэблагъэр сӏоу упчӏэ къыостымэ? Упчӏэр упчӏэ гъэшӏэгъон, ау сэркӏэ, сыгукӏэ мыхэр зэпэблагъэу джай фэдизымкӏэ къызэдакӏошъ, зыр зыр хэбдзынэу щытэп. Мыхэр зэкӏэ зэгъусэ зыхъукӏэ, джа дежьым етӏанэ джа хабзэри, адыгабзэри, мэкъамэри, джары зыщыпсэурэри къызщыханэрэри. Щыкъ Асиет ипшъашъэхэу Щыкъ Маретэрэ Зарэрэ сэнэхьатэу хахыгъэр ядипломнэ ӏофшӏэнхэмкӏэ къаушыхьатыжьыгъ. Джыри зэшыпхъухэр еджэхэзэ, Адыгэ шъуаш зыфиӏорэ коллекциер минитӏурэ пшӏыкӏутӏурэ илъэсым къалэу Москва модельер ныбжьыкӏэхэм лъэпкъ шъуашэхэр къызщагъэлъэгъорэ дунэе зэнэкъокъу къэгъэлъэгъонэу Этно-Эрата зыфиӏорэм Мариет хэлэжьагъ. Кавказ лъэпкъхэмкӏэ анахь шъошэ дэгъу зыфиӏорэ номинациемкӏэ ятӏонэрэ чӏыпӏэр ащ къыщихьыгъ. Зарэ къалэу Воронеж минитӏурэ пшӏыкӏуплӏырэ илъэсым зэлъашӏэрэ модельер цӏэрыӏоу Вячеслав Зайцевыр кӏэщакӏо зыфэхъугъэ дунэе зэнэкъокъум хъулъфыгъэ щыгъынхэр къыщигъэлъэгъуагъэх ыкӏи иӏэшӏагъэхэр анахь дэгъоу къыщыхагъэщыгъэх. Лъэпкъым ишэн-хабзэхэр, ишъуашэ ныбжьыкӏэхэм зэрахьаным, уасэ фашӏыным фэшӏ мыщ фэдэ ӏофыгъохэм шӏогъэшхо къахьэу ары пшъэшъэжъыем зэрилъытэрэр. Ацумыжъ Анжелэ илъфыгъэхэми ӏэпэӏэсэныгъэхэр къахэфэх. Мыхэр зэлъашӏэщтыгъэ артистэу Ацумыжъ Тембот иунагъу. Япшъэшъэжъые нахьыжъэу Бэлэ дышъэидэм фэӏэпэӏас. Дахэу хедыкӏы, махъэ, щыгъыжъыехэм ӏалъмэкъ зэфэшъхьафхэр ахешӏыкӏы. Унагъо ихьан зэхъум, зэрэдэкӏогъэ саем ежь-ежьырэу тхыпхъэхэр хидыкӏыгъэх, ыгъэдэхагъ. Миланэ ят фэдэу искусствэм фэщагъ, къэралыгъо орэдыӏо-къэшъокӏо ансамблэу Ислъамыем къыщэшъо. Гумэ Ларисэ ипшъэшъэжъыеу Русетэ блэн шӏыкӏэ зэфэшъхьафхэр ыӏэ къыригъэхьагъэх. Ремесла, ставшие искусством зыфиӏорэ проектым зиӏахьышӏу хэзылъхьагъэмэ ащыщ. Кӏэрахъом пылъ кӏапсэр ащ иӏэшӏагъ. Джащ фэдэу Къыкъ Хьамкуцэ ӏэпэӏэсэ лӏэужитф къытекӏыгъ. Хъурэнэ зэшыпхъуиплӏым япшъэшъих адыгэхэм ялъэпкъ ӏэпэӏэсагъэ къэкӏощт лъэхъаным лъэпэ дахэ зэрэхадзэщтым щэч хэлъэп.